pháistí, Donncha ar ais anseo agus inniu táimid chun scéal a léamh faoi buachaill darb ainm Oisín atá ag lorg hata deas dó féin. Féach! Hata Oisín! Léifidh an scéal, feicfimid cén saghas hata atá á lorg aige. Tar liom! Hata Oisín. Ó, féach na hataí go léir ansin, cinn éagsúil, eh? Ceann bándearg, hata mór ard dubh, ceann glas, ó, ceann le bláthanna, is dóigh liom. Feicfimid cad a tharlóidh anseo, eh? Hata Oisín, scríofa ag Áine Ní Ghlinn, maisithe ag Carol Betera agus ba é LeabhairCOMHAR a d'fhoilsigh. Ó, sin hata speisialta, eh? Ó, féach. Tá an hata seo róshean. Caithfidh mé ceann nua a fháil. Agus féach an seancheann ansin. Ní dóigh liom go bhfuil sé róshásta leis an seanchaipín sin a thuilleadh, an bhfuil? Ó, tá a lán airgid agam sa bhoicín taisce. Tá súil agam go bhfuil go leor ann le haghaidh hata nua. Féach, agus osclaíonn sé a bhoicín taisce, féach, ag an bolg ansin, agus scaoileann sé amach a chuid airgid. Féach, fiafraíonn Mamaí dó, féach, an bhfuil tú ag dul amach ag spraoi? Ná himigh rófhada ón teach! Right, so. Níl an siopa hataí rófhada ón teach. Féach, agus ag siúl síos an bóthar ansin agus féach na líon daoine atá ann. Gach duine gnóthach, eh? Siúl síos is suas. Tá hata spéisiúil uaim. Hata éagsúil. An ceann seo, b'fhéidir? Nó é sin? Féach. Bhuel, níl mórán difríocht. Tá an ceann sin difriúil. Agus an hata mór ard dubh ansin. Agus ceann le bláthanna nó thiar ansin. Ó, tá an hata sin an-spéisiúil ar fad! Ba bhreá liomsa hata mar sin. Féach, is é ag breathnú ar an fhear agus féach, an hata mór ard dubh sean-fhaist ansin. Agus féach, Sin hata buachaill bó ansin freisin agus é ag imeacht síos an bhóthar. Féach, anois tagann sé chomh fada le, ahem, leis an siopa, féach, agus na hataí go léir sa bhfuinneog. Ó, Dia duit, a Oisín, cá bhfuil do mhamaí? Ó, cuireann sé glaoch ar Mhamaí Oisín, féach. Tá Oisín anseo, a Cháit. Ná bí buartha, coinneoidh mise súil air. Agus anois tosaíonn sé ag breathnú ar na hataí éagsúla. Féach. So, hata beag, ach féachann sé cleití móra. Féach. Cé hé an t-Indiach rua fíochmhar sin? Hmm, well. Hata iontach le haghaidh folach bíog. Ní bheadh aon duine in ann mise a fheiceáil agus mé i bhfolach sa choill. Féach, níl ach cúpla rud glas ansin ach ina samhlaíocht feiceann sé sinn go léir sa scáthán. Ó, bheadh eagla ar na páistí eile romham agus an hata seo orm. Bheinn i mo rí ar chlós na scoile. Agus nuair atá an hata seo air, agus sin an tsamhlaíocht atá aige, feiceann sé liopard mór ag teacht amach as an scáthán. N'fheadar cad tá ar siúl ag fear an tsiopa ansin. Féach anois, cuireann sé an hata ard seo air féin agus i mo rí ar an sorcas, máistir an tsorcais, máistir an domhain. Féach anois, tá sé ag obair leis na leoin ansin sa sorcas. Sin samhlaíocht mhór, nach é? Agus féach, fear an tsiopa, rud éigin ar siúl aige ansin go deas ciúin. Féach. Cuireann sé an hata seo air agus cad a cheapann sé? Féach. Fág an bealach! Fág an bealach! Tá feirmeoir Oisín ag teacht! Féach leis an hata sin go tobann ina samhlaíocht. Tá sé ag tiomáint an tarracóir mór sin. Sin. Ach céard atá ar siúl ag fear an tsiopa? Tá sé tar éis ribíní a bhaint amach, bosca a oscailt. Yeah. An bhfeiceann tú hata ar bith a thaitníonn leat? Féach, tá sé ag tosú ansin. Cur rudaí air. An é sin sean-hata Oisín? Is dóigh liom é. Feicfimid. Ó, taitníonn siad go léir liom. An bhfuil siad daor? Féach cé mhéad hata atá ann. Féach, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó, 7 gcinn éagsúil. Tá siad daor. An-daor. Cé mhéad airgead atá agat? Féach, is é fós ag obair ar hata anseo. N'fheadar cad tá ar siúl aige ansin. Féach, agus tarraingíonn Oisín an airgead go léir atá aige, féach. An bhfuil go leor agam anseo? Agus freagra fear an tsiopa ná, Ní dóigh liom é, ach tá plean eile agamsa. Fan go bhfeicfidh tú! An slaitín draíochta é sin? Ní hea, ach snáthaid. Féach, agus tá sé ag obair ar an hata ansin. Ag cur rudaí ar an hata, féach. Bhuel, tá draíocht éigin agat, a cheapann Oisín, agus an chaoi ina bhfuil fear an tsiopa in ann a shean-hata a athrú. Féach, a Mhamaí! Tá draíocht ag fear an tsiopa. Rinne sé hata nua dom! Seo Mamaí ag teacht isteach, féach. Ó! Go raibh míle maith agat as súil a choinneáil air. Cén praghas atá ar an hata nua sin? Féach, tá Mamaí ag iarraidh airgead a bhaint amach as an mála agus íoc as. Tá a chuid airgid féin ag Oisín. Tá seisean chun íoc as. Fan go bhfeice mé. Cnaipí. Cleití. Spotaí. Ribín. Euro amháin, bhfuil tú sásta leis sin? An-sásta ar fad. Is breá liom an hata nua seo. Now, féach ar sin. Na rudaí éagsúla atá ar an hata nua. An hata is spéisiúla ar domhan. Go raibh míle maith agat. Ó, nach é atá sona sásta anois. Fáilte romhat. Slán anois. Slán, abhaile linn anois. Féach, agus é ag siúl, féach, agus ag dul thar an scáthán agus cad a bhfeiceann sé sa scáthán ach na hataí go léir a bhí air roimhe seo. Féach, leon, liopard, feirmeoir, máistir sorcais, an Indiach rua agus istigh sa choill. Abhaile linn go léir! Féach ar an ngrúpa mór sin agus iad ana-shásta leis an hata nua. So. B'in Oisín agus a hata nua. Súil agam gur thaitin sé libh agus tá súil agam sibh a fheiceáil arís don chéad leabhar eile. Slán go fóill!